Tela sibethe labashumayeli izandla. Tela sibaphile njengezandla. Haleluya. Baza nento powerful kakhulu. Eneneni bathandekayo sikwixesha lokugqibela. Umhlaba lo uyasongwa. Ngexesha basathethayo nje kuhlala amazwi akwincwadi yezikhilelo ethi iBhayibhile phekani uza ngamafu. Ibe seyisithi nabamhlabayo bazombona. Ithi onke amehlo azombona. Abhaleke uYohane sithi akukabonakali into esiyiyo. Kodwa xa ethe wabonakala thina sizofana naye. Kuyabonakala ukuthi xa bembona abantu bazombona bonke. Kodwa likhona ixesha lokubonakala kwakhe. Kulapho sathi xa ebonakala kuzoba khona umehluko. Hallelujah. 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 Singathi siyafana sonke ngoku. Sonke sihlabelela umhlabelelo oyi-1 siyafana. Kodwa likhona ixesha lokubonakaliswa kwakhe. Elithi phambili xa ethe wabonakala thina sizofana naye. Ingabona uzobuphi na? Kukhona abantu asuka ebonakaliswa uYesu. Bangafani naye beshumayele, bangafani naye beprofetile, bangafani naye benze imimangaliso. Uzobe ukweliphi kana? Uzobe uphi nawe? Umhlaba uyasongwa. Ixesha liphelile. Mtata indawo yakho.